Ida Ratu Agung. Lakar Palungguh Cokor Déwa, Ida ring dija Ratu Agung? Pikayun ja gelah. Nadak sarana jani gelah panas ring linggih. Rumasa gelah kapining raga pelih. Bas bengong saja gelah. Lepas kapining baos ibu matuan gelah. Baos kudu kekini gelah ngelah. Aduh, Ratu Agung Istri. Kamar pakan, tiang taler iwang Ratu Agung. Wani tiang taler ngiring anak kapal Cokor Déwa. Mangdane gelis pacang matulak wali ring puri Ratu Agung. Pangidih gelah kapining ibu. Pakalih gelah ibu. Tapi itu lain lanjut kan nya. Niki mangkin ayu apa nang niki? Niki kari SD. Tuh, dia. Tuh, niki, tuh. Tuh, dia. Adi. Adi. Mas. Adi jegég Sahadéwa. Adi jegég Sahadéwa. Ngiring mangkin ngajak beli merabian. Ngiring mangkin ngajak beli merabian. Begitu. Oh, begitu. Ah. Iya, nah, kita kan maksudnya ngerayu ngerenyak. Guys, kenyang, guys. Rayu, rayu ni hari. Dengan niki. Napi antuk mana kenyang? Karena satu yang niki kena undang-undang perlindungan anak. Niki dari Mas Kamisin. Mani masuk niki ke Weber. Hei, awak-awak sing kenal, murid kelas 4, masuk ke Weber. Berarti gedean mungkin ngerawat. Ampura, Nek. Iya. Titiang. Adi né, sampun. Masih titiang. Titiang. Gendingan tuh. Oh, gendingan. Kan itu, nah. Oh, harus yang datang dulu. Nggih, sira tepuk dados dua. Oh. Ada Pancasila. Ada. Orang jangan mungkin pemimpin kita. Kadé ada pengajian murid di sekolah tuh, kalau lagi kepala sekolah. Kepala sekolah, murid. Kenapa lagi tetap usaha, ya? Oke, kan? Oh, tetap usaha. Aduh, adi sayang beli ngasorang buka. Bantu, ini mah buku isi ngikel. Berarti kita katakan. Ada kira sujenan. Ada kira sujenan. Betul, niki sujenan, niki kan sujenan. Mana? Eh, ini bakat nu mangkiang aja. Oh, berarti aku demen warna-warna kuning itu. Oh. Ini kawan sih. Tapi Kurang senior cang pidan, ya. Sira? Kurang Pak Menteri Utama, ya. Oh. Cang Menteri. juga bahasa yang amat. Ampun nyak, ampun nyak, inggih, inggih, sampun nyak, nyak. Cocok, cocok. Apa artinya? Banyak koné nuwun cara. Emangnya kejuang ya, nah? Nah, ini udah pas. Ini belum salah ayu nih. Aduh, manis. Lepas. Ay. Beli jot lakar nganggur umah adi. Eh, juari. Tapi moto kan? Bin. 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 Beli dot lakar nelpon tekén adi, sing juari. Sing juari. Sing juari. Sing juari. Ada sing juari aja. Titiang jelema tua. Oh. Sing ditu mengkene-kene. Masuk gigi satu gitu. Wis omong. Malah acok gigi satu. Mungkin jelek jalannya sebesar satu berada. Ini mana gigi tiga, gigi empat. Nyokak gigi dang. Cuman gini-gini. Ayo, Yan. Ija ambil melodang. Ngajangan di selat. Wayang. Woi, yang lagi-lagi. Kalau dia kena ya. Aduh, nih maju, maju. Aduh, nah, kena. Jadi, jadi, Dewa. Komandan beli main ngalih lanang. Mangkin, mangkin. Dados kemengan gumanti manah titiang nampenin. Mangdane pateh ngalih antuk titiang. Sapasira kawiaktian. Yeh, Dewa Senawan. Loh, lalu. Nyén gelah. Wah. Beli maraja yang sugih di Pejarakan. Wih, sira kan unik. Dan kuangan aing. Uga siap. Ah. Dadosnya, gumanti putra gedung jagat kiri-kiri itu siapa? Suara dua orangnya. Ya. Apa kata dia, Bu? Ya, aku kata punya kalau. Wah, orang al, kartu. Pengaji. Nona sungguh matur sisip titiang ratu. Né mangkin gumanti banget lungsur titiang kayun. Kawiaktian sapunapi ten kayun dini puniki? Ayo, jodoh sapunapi? Bisa. Yang balik kori. Hah? Kula tuah. Beli kal ngalih akan dewa main. Belajar beli nganten. Aduh, aduh, macam apa? Yéning suécan dini ring sikian-sikian, gumanti sungsung suun. Ya. Kéwanten sinampura banget gumanti lungsuran titiang. Mangdané beri pawikan, titiang sampun madué somah, titiang sampun larangan. Yén sakadi sanganané, titiang puniki sampun lungsuran. Apa ada somah? Kau nanti anu to, nanti tembok-tembok to, nanti song-song to. Song-somah kita adanya. Somah. Tapi sampun api, paling sampun. Madué ngangkon, madué raga, sampun pawiwahan, ayo sebenarnya api. Ya, tapi malah pawiwahan. Ini ampun, kayu Dewa. Para waki madéwék luh sing ada lakar ngwalangin kéto. Maksud? Kadén cai mudah bapadan wakiné. Waké pinih kapining somah, waké satia kapining somah. Putran tedung jagat saja cai. Wibawa bala. Rabi, rabi. Saudara somah kurenan. Lenga. Yén mula saja wani. Jani sampun kacuté. Oh. Wah, pakaron. Nah, aja. Lah, tak mungkin mana kumis saya sini. Mana dia, Jawa? Ayo, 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 ayo. Kawan kami saja. Oh. Tadi nduk ini. Ada kan sambungan kan, jadi aku bertukar kamar. Udah dia kan menang. Nah, malu, malu jangan kalah. Nah. Menang jangan lupa. Lupa. Kalau sing menang dari bocah kau kan. Dolan. Wah. Lan jani padedengan kawisésanan mungkin. Udah, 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 gitu. Duh, bener kan ngaku? Lawan, lawan. Ya. Kasih pagi. Macam-macam boleh. Apa ada main petak? Boleh. Eh, aku kan main dong, aku siap. Nah, nah, nah. Eh, ya, Umi. Nah, percaya, Bos. Eh? Ini alon-alon, ya. Dia gampang, kita kena nebak malah. Lebih pantas galak kerisnya sama barang. Enggak nih. Udah lawan, udah. Ah! Apa, apa? Ayo. Tiang né, namun tiang né jebuyut. Bu! Paman, halo, halo. Paman, apa kecil? Oh, tadi itu duduk. Ya, ada. Bu! Bu! Sing ngelak, aduh, jebrakan ngelak. Orang banyaknya, Bu. Bu, orang banyaknya, Bu. Ibunya, Kadek. Mana ibu? Ibu yang Solo. Oh. Ya, Bu. Eh, Ida Dwagung Lingsir, kita nak teman tu. Ini Ratu Dwagung Lingsir, Ibu baru. Eh, dok, ini kena ibu. Oh, kan pedakin ibu. Yo, misi ibu. Nggih, nggih. Tunas lugra matur sisip, gitu, Pak. Tunas lugra matur sisip. Nih, kae. Oh, ya. Nih. Yén sing pelih menjelah kanan, I Jeneng Bagus suling korepan, Déwa. Atas, Bu. Man gedé-gedé ini menyang korek begini. Wah. Iya, Mbak. Ini Déwa kesemeton. Oh, bener ya, Nek? Bener. Di, Nek. Suling korepan. Aduh, Nek. Ampun, ampun, Nek. Sama kau sih, kenapa? Nyayang, sayang, gitu. Ya, gitu. Dumadi titiang tansah lunga sareng Yadi. Tujuané wénten. Aduh, ayo, ayo. Malintang mriki, kacunduk sareng adi titiang. Wah, niki parekan diri, Bu. Pasti mah suba Déwa paling. Inggih, inggih, wantah menawi pisan titiang. Apa mawinan Déwa paling? Darmané kaki ngebrak mai. Nah, gayané titiang sampun. Nah, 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 jani kéné sampun madaya. Ibu nama masih. Boleh saya turun? Jani mumpung suba peteng, lan dia baru di rumah. Dan manilah barang-barang ajaib kubu kedua-dua yang itu ngéngkén. Nggih, duaning wénten, pendidikan pendidikan, duaning ledang, kalau mau coba Déwa Lintang, dasar duaning kawéntenan jagat sejak puniki, iring setibak, pénjang, tembangan, menumargian. Sira uning. Nggih, apa sira uning kawéntenan jagat. Upamané ngapa-ngapa. Nah. Kéwala pangidih gelah kapin pamodan Paman. Yatna, yatna Paman laksana. Pang sing ada kadén nawang. Lautang. Samrasidayang titiang iriki. Budal ring budal, budal. Aduh, kumaha titiang wénten iriki, Biang. Dan kemana titiang? Manyatang taun pacang panggihin titiang ngalih wénten iriki. Yéning dados pinunas titiang, ngiring mawali budal, Biang. Saking beli kayun ka Déwa Pura ngiring budal ka Kauripan sami. Inayang pamikiran. Yén mangkin katurang pamargi kula, jagaté sampun mukti. Kasampun Mahadewa niki, titiang yén sampun ngiring sareng parang. Nggih. Nénten becik gumanti manah titiang. Budal, titiang budal. Wali kebongkar. Niki sampun nangis. Laporan pejabat balai sampun mangkin, yang wali kan jangan nakal, niki sadar, nggih. Oh, nggih. Ini, ini. Saya nénten becik gumanti manah titiang, Biang. Napi sané pacang ngenénin titiang sareng beli iriki, Biang, gumanti manah titiang. Sewan pulas nang ketelan. Wah, fokus. Malah aduh, jangan. Aduh, penjaraké bener sing kéngkén. Oh. Bagus, Dik. Ini jatuh kok, pulas, pulas. Aduh, lepuk dia gede-gede. Ayah. Boleh kamar padang, pedang, kan, ya, udah, lari pulas. Iya, Pak, nah, banci, pulas, pulas. Pulas sih tadi. Yuk. Ayo, ya, bro. Iya, Mas. Oh, ini tadi. Ada. Iya, nah, ya. Tak pulas. Ah. Oke, nih. Wah, pulas, dia nak mambu, nak cang pulas. Cang sing pulas, nih. Kéngkén lagi lengset asuk. Kalong-kalong dulu jerit. Asik, gitu. Apa kenapa? Jerit-jerit mulut kalong. Oh. Ada, ada, ada. Wah! Nih, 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 nih. Ini bukan ada tadi, jelas. Wih. Wih, lah, dia menghadap. Raksasa. Ulian nyai cang sing dadi pules. Kéné kebus guminé. Cakak serap. Lah, yang jajah, yang jajah. Hah? Oh. Dia jajah. Awak pemacut mai. Yang jajah. Ini cara dia ini. Kan, ini bagus betul itu. Itu tangkil. Ajak ke Agung. Nah, kéngkén dina budian apa kayu nih? Ingat sih. Maksud sini kéngkén. Titiang dados pakemit niki. Adi kéto? Wau wénten raksasa bagi titiang. Ini ada raksasa? Inggih. Macelem raksasa ini medal mungkin tokoh déwa kéto. Udah mau. Kita ke mana tuh dia? Eh, dia ngawang-ngawang. Bumi dini nang aman, sing ada gunung, sing ada raksasa. Muni gedé-gedéné lampuri ja, ada bani léak, mai. Macelem ka puri. Eh, atur, Kak. Yén kéné udah kan pasti kan mau lihat, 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 sedeng pasang sini dah kado nih. Don, sampun nunas sih dia kan. Ubuh gaé pengangkat bayuné, segera bayuné. Apa sing dadi pules? Ubuh gaé lah. Nah, mé, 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 mé. Ubuh gaé mau dipanggil lah. Yén biasané nak cening bagus, nyimpang-nyimpang. Paling tadi sing adu tadi. Oh, iya. Ibu. Eh, adi ibu. Eh, bangun di sini, kerana nyak. Kerana tuyul. Ada di semer, ada nah di semer, alah semer lah. Oh, di semer? Lah. Nih. Ngaralu raosang ibu ya kadi déwa. Ibu, tasike ring ijo, Bu. Di samping tasik moyong uyahe, ajak gula, dong. Gula nyemak jeneng uyah ajak gula. Betul, nika. Ah, gula ditu, kopi ditu. Men bleksene, Bu. Bleksene di lengan tadi moyong. Nggih. Menawi wénten pabaosan bapak, sampun napi? Ibuné nak sungkan, Ning. Sungkan ibuné rahat sajané. Yén jelegan ibu saja, ya. Sekap tenang. Kéwala sakit ibu di tengah, Ning. Sungkan napi tadi niki? Kudang dokter, kudang walian, kadén. Namaé nangan ibuné mai. Sing ada nang wani, sing ada ngidang, nyegerang ibu. Napi malih titiang, napi malih titiang? Kéwala, yén suba ada déwa di samping ibu. Nggih. Rejani ibu seger, nih. Oh, nggih. Nih. Ibu, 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 nak kéné. Punapi niki? Sing kondang, melihat nongos niki. Ini, sampai kelas-kelas sampai dapur. Sayang makhluk yang ini. Pilih pemetang sing markiring. Pilih. Napi sebenarné, Cokor Déwa? Sripian gelahé kawenang cecah kayun gelah. Muriné dini kauripan kanu gambar mlampah. Tunas sugra titiang Ratu. Rikalaning titiang ngiring, mrika kajapatna. Tan tika samandana saking wénten angin. Rikala punika raris titiang ten sida wantun kumarak déwék, alur inggih. Punapa luput Cokor Déwa, sungsut ring pikayun Ida Déwa Agung, terus kantun mrika ring Karang Panggung. Kémawon, tunas sugra ten éling ring angga. Dayan titiang sampun puniki. Mendep suba kayun gelah. Ida las. Dama gelah bukan kena paman. Paman satmakané kéweh lawan dengan gelah dini. Jangan kena paman Ida las. Inggih, Ratu Agung. Yén puniki kawéntené kadi mangkin, sampun Cokor Déwa sungsut ring pikayun. Malinggih Ratu ring puri, bandiang titiang metesan pamargin Ida Daké Alit sapuniki. Inggih, sapunika, malinggih, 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 malinggih. Sukirin Palungguh Gusti polih makajar ring titiang. Ling. Rikalaning sawilangan ngiring. Yén saget ada apa-apa. Rikalaning sinampil. Bener, sapunika titah inggih. Yén kanti buka raos sini matur ke kepada bener. Ida Bapak Putra ada di Karang Tanggul. Bertiga, Bang. Mapan Karang Tanggul ngelawan kauripan. Sing taén kang nyidang atep, sing taén kang nyidang paripurna. Nah, mirip di panumaya, panumayan bapané kang ngetuhin bumi kauripané. Yadiastun nantian bapa memancing bapa niki. Tiang ada, barengan ring dija malih titiang titiang bakti. Ida Bagus Putra, Ida Bagus Keliput dening Semara. Lantaran jani majalan. Kéwala bapa ngidih kén cai, nek kal arepin jani ni musuh nglarang ajungkin panesian. Ya, sampun titiang ngiring, Nah, baik, baik, jalan sini.